Ma, schön saja per un schon buon tat. X chiamem che zaco. Exact. Melder veus. Oz essens puspei ad Otterbach el cantun Turitg tier Raffael. Tschella ga vein marau cun el sco veuls fan mel. Quella ga maroinsa sco il mel vegn naven da quella patgna en quei migiel. Bien, nu mein nus oz a racoltar il mel. Ja, io selegra. E sche Raffael porta quella chista melna senza problems, ella ei propi greva. En leu ei numnadamein nossas patgnas plein mel. E sche ti sedamondas oz neu che nus mein cun quella chista, per cletg buc lunsch. Il vischin da Raffael, igl Andres, Bien di! ha tut quei che drova per prender il mel or dallas patgnas. Also, quei è il teu luvratori. Quei è il luvratori neu che nus prendin oz al mel o dallas patgnas. Ils aviuls ein veramein ils experts sch'i va per mel. Suenter ch'els han empleniu ruosna per ruosna silla patgna cun mel, siarani ina suenter l'autra cun tschera. Quei per ch'il mel seigi conservaus. Aschia resta el frestgs e schobers. Ed uss stuein se prender naven quei uvierchel da tschera. Bien, lu lein tscheiver. Ja, bien. Nus quei adina, io lascio adina sintega igl uvierchel che vegni bu biars aviuls vidlunder, uss astgas ti prender ina pagina. Boah, propi grev. Wow. Hey, sas schon di co sch'ins vesa sche quei bien mel ni Il mel inagada che l'ha si quels uviarchels che uschè es el atgnamaing promts per racoltar el. Perché che lu ha el exact la dretga consistenza culau ensemen e aschia gie buc picca giò procent aua. Questo nus lu senter inaga miserà cun il refractometer. Ussa prendin nus cheu cun quei petgen cheu, cun in special petgen che ha si cheu guilas, stos lu dar da buca lischnar o che ti furas buca la detta. Ti dschevas en giu cheu e vas lev lev suten e fas quei pign moviment aschia cheu, ne? Allura vesas ti sco ch'el vegn in tec ad ault cheu, vesas ti ch'els vegnan naven, vesas? Poia, buc memia bass, adina balluccà empau vi ed enneu e si ed engiu cul petgen. Jeu crei, quei damogn jeu. Sche lu. Sai jeu che hai fatg tgei falliu ni? Bia falliu sas buc far, sche ti es memia funs prendas ti ina massa mel cun tei, quei ch'ei buca aschi flot, aber far falliu sas atgnamein nuot. Furar la detta, jetzt il pi. Il mender che Mender che sa schabiar. Qua bien. Tongia quei schon? Qua tongia ti. Wow, mo prima pagina. Sch'ins ha raccoltà il mel, quella naturalmente si che via via. Sa co vegnins in tec loschs. Loschs segir, ja. Et il cool ei che i vegn sferlatau nuot cu ins fa mel da veuls, mobein quella tschera vegn gia duvrada, ni? Quella tschera savein nus puspei druvar, quella vegn luentada en e poi fagin nus quella spreizza enamiez che il aviul sa lu puspei baghiar si niev la pagina. Ni ch'ins fa per exempel era che candeilas Ah, cool. cun quei, ni culla pagina, quella spreizza miez ch'ins ha fatg, sa ins far da quellas cheu rular si. La davosa patgna ei aviarta e pronta pil carussel, la aschinumnada centrifuga. Lezza va entuorn u mega spert ed il mel vegn aschia sittaus viado encunter la preit dalla centrifuga. Uss astgas ti metter en giu den cheu ella, en quei cantun. So, la davosa patgna ei en, ussa schein sil carussel. Zac. Epi fai ir quella encunter mei. Cheu, trida da. Oh, ti fetg. Spetgiai in mument. Et combia mel dat uss ina patgna? Ina patgna dependa che grossezia che l'ha denter 1,2 ed 1,6 kilos. Ah, wow. Also circa treis glas. Più o meins, ja. E durant ch'il mel va cun carussel, maroins in tec pli exact sin quei aur liquid. Mel d'aviöls. Ün dret superfood. Voul dir üna mangiativa chi nu be gusta bain, ma chi ha eir üna o l'otra superpussanza. Mel es dutsch, quai savaina totas e tots. Mel ha nempe aint bler zücher. Dafatta passa trais quarts. Quai orvant tot glucosa e fructosa, vuol dir zücher da frütta e zücher da düas. Quist zücher at dà energia. Ün pa sco l'espresso a tia mamma o al cabel a la televisiun. Il grond avantatg dal mel però, in congual cun zücher, es ch'el es üna misculanza da püs züchers. Tot dimena ün pa pü cumplichà. Perquai dovra eir teis corp pü lönch da til elavurar e tü hast energia sur ün pü lung temp. Practic, o? Dasper tot il zücher ha al mel però eir aint ün o l'oter vitamin e mineral. Per exaimpel vitamin C, fier e calcium. Tot roba cha teis corp sa dovrar bainischem per gnir grond e ferm. Ma spetta, i va amo inavant. Mel cuntegna eir antioxidants. Quai sun, dit cuort, pitschens amis chi güdan al corp da's defender cunter malatias e oters mals. Vuol dir buns amis da tes sistem d'immunità. Tuna bod massa bain per esser vaira, ha? I'm displaja perquai da stuvair dir cha be cun mel nu restas fit e san. Per avair avonda vitamins e minerals stessas mangiar uschè bler mel cha tot il zücher füss darcheu malsan. E sco adüna vaglia perquai giodair al mel cun masüra ed eir nö invlidar da lavar as daints davo ün bun üschà. Oz havein nus finiu da centrifugar, ed en cheu ves'ins bein il mel che serimnaus. Hagi mira. Las patgnas prendi ora cheu ina per mussar. Suenter bien diesch minutas ei aschia è il davos daguot mel tratgs or dalla patgna. I terlischa tuttina aunc in tec, eisi aunc in tec mel ch'ei en? Quei mel ei aunc in tec, aber quei fa aschi lunsch nuot, perquei che nus mettin ein puspei en tals, tals aviuls, ei lu tschetschen si quei mel ch'ei fatgs, ne? Quei che ein propi sferlatau nuot. Ja. E vesel cheu che Walter Roth vai jeu fatg quei avon? Na, quei vegn normalmein cu ins fa, ei vegn quei in tec che scheia, aber quei con tschels aviuls lu suenter ora chi vesa sco cheu sut. Ah, ok. Sun jeu leda. E giu cheu vegn in quei cass il mel oh. Vesas che si cheu in sip per filtrar il mel. Tgei savessi lu ussa VN el mel? En cheu sai magari aviuls che vegnan a tschetscher mel a neghen, ni che aun en in tec tschera ni aschia da quellas caussas. Ti has ti dar sia? Du veses lu ch'el mel culo. Ussa sche ti volas empruvar in tec cun in det. Propi? Quei mel che ti has priu. Wow, ma schon una consistenza. Mega bien. Also schi frestg mel va proprio mai giu. E cu il mel ei da giraus giu dil tot, datti aunc la davosa controlla. Tschun kilos mel. Ussa controllein nus quant'aua ch'el mel ha en. Lu fin nus cun quei refractometer. Ussa sas ti mirar atras cheu ina ga, di a mi sch'el ei buns ni buc. Lass ti buc ver in piccal sco procent aua. Conal? 16%? Nus vein fatg buna lavur. Quei ei ina buna lavur, Ni cunzun ils aviuls. Ed ussa stuein schar ruassar il mel in mument. En quei temps va l'aria coi el mel viadò ed i dat spema sisum. Quella savein lu semplamein prender naven e lu vegn il mel emplenius en migiels. Quella lavur ha Raffael fatg per nus ed jeu sun uss spanegiada co il mel ei gartegiaus. Era cheu Ronja. Cheu vein nus oz il mel che nus han empleniu giu. Sas ti aunc eticar quei mel lu per tei. Sempre il mel che nus han raccoltau. Mega cool. Fa quei aunc exact. So, ed en quei cass vess ins sclariu sco il mel vegn naven dalla patgna en quei migiel. Ed il meglier ei che vai uss mel per mei pigiutta. Ed en cass has ti saviu che in aviul lavura per quei tschadun mel soia entira veta. Cresir in.